yal lǧemɛa si 10 ɣer 11. Azul, lxir merra fell-awen, tasɣunt n ddabex uḍar si tura alamma d 11, ameslay ass-agi ɣef terbaɛt taɣelnawt, am akken teẓram, Vladimir Petkovic, asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt, yefka-d iḍelli lǧrida n 25 n yimyuraren ay ilin di snat n temlilin i d-iteddun n terbaɛt taɣelnawt zdat la Guinée d l'Ouganda, timlilin uɛeddi ɣer lmondyal 2026. Di tedwilt-nneɣ ass-agi, am akken la tettwalim, d wid i irebḥen tabuqalt. Teẓram, Radio Tis Snat, seg wass-agi neɣ tibuqalin n Lezzayer imecṭaḥ ẓurent-d les studios n Radio Tis Snat. Ass-agi d nnuba n terbaɛt n Paradou, wid yesɛan seddaw 17 iseggasen i irebḥen tabuqalt n Lezzayer. Attan tettwalim dagi di studio n Radio Tis Snat. Inebgawen ass-agi d Mass Mɛemmer Bellal, d asleɣmay n terbaɛt n Paradou, wid yesɛan seddaw 17 iseggasen. Azul, merḥba yes-k, a Ccix Mɛemmer. Azul fell-awen, azul akk i wigad ad d-isellen di la chaîne 2, s lferḥ d ameqqran mi d-nerza ɣur-wen dagi, surtout mi yella Ccix Mesɛud yid-neɣ, Ccix Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, ça fait un grand plaisir ad nili akked-s dagi, barakallahu fikum. Akka, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, l'ancienne génération, axial, ilɛeb di tlemmast n temḥaddit, ad d-smektiɣ, d alɣuɣ n Tefriqt akked terbaɛt taɣelnawt deg useggas n 1990, yewwi daɣen tabuqalt tafriqit akked terbaɛt la JSK, u lqebṭan-inek d l'axial daɣen di tlemmast n temḥaddit, wagi d Nadir Gerfa. Merḥba bik, Nadir. السلام عليكم، نشكركم على الاستضافة تاعكم ويعطيكم الصحة. Barakallahu fik, félicitations, kulci mebruk. Tanemmirt meqqren. Ad nuɣal ad d-nemmeslay ɣef tbuqalt-agi, a Ccix Mɛemmer, u daɣen akit ad nemmeslay ɣef tedwilt i txedmem di Fransa, tadwilt tagraɣlant, anda txedmem Paradou igmaḍ igerrzen dinna. Am akken daɣen ad d-nemmeslay di tedwilt n wass-agi ɣef terbaɛt l'Espérance Mestɣanem, Asirem Mestɣanem i d-yusan neɣ i d-yuɣalen ar talɣuɣa n uḥric amezwaru mbeɛd lɣiyab idumen 25 iseggasen. Di tedwilt-nneɣ ad tḍefrem yiwen n reportage i ɣ-d-ihegga umeddakel-nneɣ Bilal Ḥemmudi, am akken daɣen ara ilin yid-neɣ srid aselway n terbaɛt l'Espérance n Mestɣanem, wagi d Mass Bibi Taqi-Ddin, lakk daɣen d usleɣmay Riḍa Bendris, ad yili daɣen yid-neɣ umyurar Massinissa Ɛebdat n terbaɛt-agi l'Espérance n Mestɣanem. Di tedwilt n wass-agi daɣen ilaq ad nerr tajmilt i warrac imecṭaḥ, azekka am akken neẓra d ass-nsen agraɣlan. Aṭas n tdukliwin, aṭas n trebbaɛ neɣ iɣerbazen n ddabex uḍar i d-iheggan tidwilin beddemma. Nextar-awen-id sin ad ilin yid-neɣ srid, Ccixi Ḥusin si Friḥa, tadwilt d taɣelnawt, akka imi tirebbaɛ si merra tamiwin n tmurt i d-yerzan ɣer din. Am akken daɣen s Draɛ Ben Xedda, DBK, sina daɣen akit ad yili yid-neɣ Maître Raḥmun, i wakken ad nemmeslay ɣef tedwilt i d-heggan dinna di Draɛ Ben Xedda. Uqbel annect-agi, nniɣ-d d ameslay ɣef terbaɛt taɣelnawt. Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman dagi di studio. Azul fell-ak, Mesɛud. Azul. Keččini d axebba uxxam, keččini, Mesɛud. Azul a Muḥemmed, azul akk i wigad i ɣ-d-isellen. Ad sen-nini lɛeslama i urbaɛ-agi n Paradis d-yusan, Ccix Mɛemmer yakk d imyurar-ines, ad sen-nini mebruk ɣef teqbuct-agi. Ncallah d ayen ay siwlen i teqbucin nniḍen. D ayen nessaram, axaṭer Mɛemmer Bellal, ilaq ad t-id-nini, ilindi yerbeḥ tabuqalt n Lezzayer akked terbaɛt la JSK n wid yesɛan seddaw 15 iseggasen. Ass-agi yerbeḥ, neɣ aseggas-a yerbeḥ-itt akked Paradou n wid i yesɛan seddaw 17 iseggasen. Di tedwilt-nneɣ daɣen ad yili yid-neɣ srid Mumen Ayt Qasi Ɛli, aneɣmas i yeṭṭafaren mliḥ tarbaɛt taɣelnawt. Atan yid-neɣ srid Mumen Ayt Qasi Ɛli, azul, ṣbaḥ lxir. Azul fell-awen, a Muḥemmed, azul i Mesɛud, azul i lḥerma i yellan yid-wen. Azul a Mumen. Wid ɣ-d-isellen, tama-nwen. Tanemmirt meqqren. Akka, ad nezwir s terbaɛt taɣelnawt, nniɣ-d Lǧidida i d-ifka iḍelli usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt, iɛessasen d widak kan i nwulef, d Benbuṭ, Lusma, Mondria, yetturaren di Tarwa Beḥric wis sin di Fransa, akked Zeɣba daɣen, d wigi i d iɛessasen. Ajdid ahat di Lǧidida n Petkovic, d Keddad, amḥaddi n tlemmast n terbaɛt n CR Belouizdad, lakk daɣen akit, am akken neẓra, ulac Riyad Meḥrez, ulac Islam Slimani di Lǧidida n tikkelt-agi, ulac daɣen akit Ccaybi. Ad nsel i tazwara i Vladimir Petkovic i d-imeslayen ɣef 25 imyurar i d-yextar. Penso, come ho promesso già D-nniɣ melbaɛd anejmuɛ amezwaru, tikti d akken ad d-nefk yiwen wudem n wurar ara yeǧǧen imyuraren ad ttemsefhamen gar-asen. Ayen i zemreɣ ad d-iniɣ, axtiri n 25 imyuraren-agi yella-d ɣef lsas n lḥala n mkul yiwen deg-sen, llan wid yessulin talɣuɣa zik, llan wid nniḍen yettwajerḥen. D acu nezmer ad d-nini tazwara, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, ɣef 25 n Vladimir Petkovic? Tura, ma twaliḍ Lǧidida-agi, ɛla ḥsab anejmuɛ i d-yeddan, yellan di mois de mars, ulac aṭas ubeddel. Donc, xaṭer imir-nni, imi iwala imyuraren Petkovic, kul yiwen yessaweḍ yessen-it di les détails, xaṭer yemxalaf ima tettwaliḍ amyurar si berra, neɣ ima tɛiceḍ yid-s di le stage, teẓriḍ amek i yettxemmim, teẓriḍ d acu tzemreḍ ad tessutreḍ deg-s, d acu yezmer ad k-d-yawi. Donc, ima waliɣ Lǧidida-agi, nekkini zemreɣ ad k-d-iniɣ Lǧidida, elle est homogène, d agad i yellan en forme di taggara n telɣuɣa-agi. Ma twaliḍ imyuraren, dɣa widak n tlemmast neɣ n tmenṭagt, d widak i yessulin yakk tilɣuɣa-nsen en force. Zemreɣ ad k-d-iniɣ kan, yezmer ad tili une petite incertitude di temḥaddit. D ayen mi d-yessawel i xemsa, di tlemmast n temḥaddit. Dagi mi d-yessawel i xemsa yimyuraren di tlemmast n temḥaddit. Dagi mazal ur tt-yefra ara, yeɛni, di ṛṛay-is. Mazal ur tt-yefra ara, xaṭer tuffɣa n Ben Sebɛini teǧǧa-d ahat amḍiq-nni vide cwiya, ur ɣen ara tannumi ttemyurar nekkni. Donc, il y a une petite incertitude di tlemmast n temḥaddit. Nwala daɣen akit, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, imyuraren akken ma llan tturaren di talɣuɣa n uḥric amezwaru, ala aɛessas Mondria di Caen, deg uḥric wis sin di Fransa, wiyaḍ akk deg uḥric amezwaru. Yezmer ad yili ahat c'est un critère n Petkovic, ma ulac-ik deg uswir ɛlayen ur d-yessawal ara tarbaɛt taɣelnawt, xaṭer nwala kra n yimyuraren lhan di talɣuɣa n uḥric wis sin, uraren akk inɛed timliliyin, fkan-d udem yelhan, lameɛna ulac-iten di Lǧidida n Petkovic. Teẓriḍ, le critère, ma tecfiḍ, mkul tikkelt i ma d-nɛeddi dagi ad nemmeslay ɣef terbaɛt taɣelnawt, qqareɣ-ak-d amyurar ad d-yasen ar dagi, d iswiren-is ad t-id-yawin, mačči d lḥaǧa nniḍen. Iswir, llan agad, llan, yella Caybi, iṣubb iswiren-is, iruḥ-as umkan-is di terbaɛt-is, ur t-id-yewwi ara. Donc, daɣen, ilaq ad nxemmem ɣef wayen nniḍen. Petkovic, tura leɣbel-ines, snat temliliyin-agi i d-iteddun di mois de juin-agi, acuɣer? Ma yella nessaweḍ ad nerbeḥ snat temliliyin-agi, zemreɣ ad k-iniɣ aql nɛedda s wudem unṣib ar teqbuct n ddunit, d ayen ad t-yeǧǧen ad yexdem di littseɛ, di la tranquillité, umbeɛd yezmer ad yawi ahat imyuraren nniḍen ad ten-ijerreb. Daɣen ilaq ad nẓer, netta yessenya yiwen leɛqed d'objectif, d aɛeddi ar teqbuct n ddunit wala ar teqbuct n Tefriqt. Donc, yewwi-d les plus performants du moment. Donc, zemreɣ ad k-iniɣ nekkini, Lǧidida-agi ttwaliɣ-tt, ɛla ḥsab ayen nwala tura, ad nwali Ben Naṣer ifuk talɣuɣa en force, Ben Ṭaleb akkenni, Bunǧaḥ yessuli talɣuɣa en force, Ɛeṭṭal kif kif, Ayt Nuri. Donc, zemreɣ ad k-iniɣ ahat llan sin, yella iswir-nsen moyen, mais wiyaḍ yakk fuken talɣuɣa en forme. Akka, ttmektiɣ kan, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, belli ar tura tarbaɛt taɣelnawt turar snat n temliliyin, attan deg umḍiq amezwaru s 6 n tenqiḍin, mbeɛd mi terbeḥ zdat n Ṣṣumal 3-1, akked daɣen d Muzambiq 2 ɣer ulac. Timliliyin i d-iteddun ass n 6 juin deg unnar n Nelson Mandela di Baraqi, zdat terbaɛt la Guinée. Syinna, ass n 10 juin di Kampala, di l'Ouganda, ɣef 5 n tmeddit, tasaɛet n tmurt-nneɣ. Mumen Ayt Qasi Ɛli atan yid-neɣ srid, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef leǧrida n Petkovic, a Mumen? Bon, akken i d-yenna Mesɛud, leǧrida-agi, c'est une liste homogène, nezmer ad d-nini belli qui s'est basé sur ce qu'il a vu le mois de mars, ayen i iwala i ccher-nni n mars, anda i yexdem avec un groupe, yugi ad ijerreb ayen nniḍen, yugi ad yerr les joueurs i ilaq ad d-uɣalen, yugi ad yernu kra n ujdid i izemren ad d-yawi, yeɛni, quelque peu plus de concurrence. Il n'a pas besoin peut-être de concurrence pour le match-agi, le match-agi n juin. Si zemreɣ ad d-iniɣ kan, Fares Caybi, sliɣ-as-d Mesɛud yeqqar-ak, Fares Caybi yuɣal, non, yuɣal ar deffir, bien au contraire, il termine une saison très, très fort avec sept titularisations sur les neuf possibles. Donc, titularisation, je dis bien, il a joué 90 minutes, 56 minutes, 78 minutes, 90 minutes, 90 minutes. Dernier match, 90 minutes avec une passe décisive. Yeɛni, d ajwar i yellan très en forme par rapport à un certain Aouar, i izemren ad yili deg umkan-is di tlemmast n unnar. Zemreɣ ad d-iniɣ Aouar, il n'a pas malheureusement joué que deux matchs, neɣ trois matchs, dont une titularisation la dernière-nni i yemmarki iswi. Zemreɣ ad d-iniɣ belli Aouar, il est en déficit en matière de temps de jeu par rapport à Chaibi. C'est des choix, ulac fell-as, ad nextir ayen i yezmer, ayen i yebɣa, ayen i yezmer ad d-yawin ajdid, ncallah, di lmatch n la Guinée akked l'Ouganda. Tura zemreɣ ad d-iniɣ diɣen la défense. La défense, ma nwali ayen yellan, zemreɣ ad d-iniɣ Mumen Ayt Qasi Ɛli, Mumen, Mumen, qqim kan yid-i, imi i d-temmeslayeḍ ɣef temḥaddit, uqbel ahat ad tkemmleḍ ameslay-ik, ad nsel acu d-yenna Petkovic ɣef Keddad. Ẓriɣ yakan amyurar Keddad. Ssneɣ ddabex di Tefriqt, yexdem kra n temliliyin ifazen. Bɣiɣ ad t-ẓreɣ di temlilit tunṣibt. Akka, Mumen Ayt Qasi Ɛli, ahat yewwi-d imyuraren i yessnen Tafriqt. Tesliḍ-d i Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, ṛṛay-is, yenna-k yesɛa, mazal ur tt-yefri ara, yeɛni, di tlemmast n temḥaddit, d ayen i t-yeǧǧan ad d-yawi 5. I kečč, d acu d ṛṛay-ik ɣef tneqqiṭ-agi? Mesɛud, il sait de quoi il parle. D acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ belli mecki twalaḍ keččini Cuɛib Keddad, nekk zemreɣ ad sɛeddiɣ sin neɣ tlata i yellan zdat-s. Je ne suis pas technicien, mais je suis un observateur assidu de la division 1 n Lezzayer. Ma twaliḍ keččini Max Mouloudia, qui est la meilleure défense en Algérie actuellement. Ma twaliḍ Ayoub Abdellaoui akked Ghazala surtout, acu ixeddmen di championnat-nneɣ, zemreɣ ad k-d-iniɣ belli Ghazala, il mérite peut-être un peu plus que Chouaib Keddad, qui est beaucoup plus. Les prestations, à mon humble avis, c'est par rapport à la bonne forme i yella deg-s Muɛad Ḥeddad. Mais bon, ma ɛlina, ulac fell-as, c'est des choix. Bɣiɣ ad uɣaleɣ diɣen Mumen, Mumen, Mumen. Mumen Ayt Qasi Ɛli. Mumen Ayt Qasi Ɛli, la, ahat acu i yebɣa, bɣiɣ kan, uqbel ad tɛeddiḍ s ayen nniḍen, d ṣṣeḥ ayen i d-tenniḍ akkagi ɣef temḥaddit n terbaɛt n Lmuludiya, yiwet temḥaddit ur nettawi ara aṭas, ur s-ttawin ara aṭas n yiswiyen, zemreɣ akken aql-itt tamezwarut i talɣa-agi-nneɣ, mi nekkini, balak leqraya neɣ la lecture i xedmeɣ f la convocation-agi n Keddad, mačči d Ghazala neɣ d Ayoub Abdellaoui, zemreɣ ad k-iniɣ, il veut un peu plus d'assurance i temlilin-agi pour passer, i kan ad nwali urar n Keddad, yak urar n Abdellaoui, Keddad, il joue, yetturar très simple. Donc, par contre, Abdellaoui, Ghazala, Ghazala, semḥ-iyi, beaucoup plus simple. Semḥ-iyi, beaucoup plus simple. Semḥ-iyi. Ma yella d Abdellaoui, c'est quelqu'un qui prend beaucoup de risques, u aṭas, ahat, n lfalṭat i yexdem, u yerna nekkini ad twaliɣ Abdellaoui i taggara n telɣuɣa-agi, yuɣal cwiya impulsif. Mkul tikkelt, yezmer d win i yezmer ad d-yawi lkarṭa neɣ, donc il a opté beaucoup plus pour la simplicité, l'efficacité, u daɣen d win i yuraren timlilin aṭas, ahat, par rapport ar Ghazala di teqbuct n Tefriqt. Nadir Guerfa, ça parle de votre poste, hein? Axial, نتايا axial. Le joueur, يعني، اللي يعجبك في championnat algérien. في l'Algérie دوكا؟ Nadir Guerfa, tesmektiḍ d lqebṭan n terbaɛt n Paradou, wid yesɛan 17 iseggasen. Donc, راك تتبع البطولة، شكون هما، يعني، les joueurs اللي يعجبوك في l'axe؟ كاين بزاف les actions ملاح. عندك غزالة، il joue très bien، عنده les sorties de balle تاعو nettes. عندك أيوب عبد اللاوي تاني اللي كان يهضر عليه دوكا. عندك مداني تاع السياسي اللي convoqué. عندك هذاك، عندك هاد les trois هادوما اللي راني نشوف فيهم كاع غير كداد. نزيدو، نقدروا نزيدو وليدو، نقولوا نقدروا نزيدو بوناصر qui est très jeune, qui mérite et qui a joué une demi-finale deux fois de la Coupe d'Afrique comparativement à Chouaib Keddad, qui n'a joué qu'un simple quart de finale, qui n'a pas gagné une Coupe d'Afrique par rapport à Bounasser, par rapport à Alilat, par rapport à Belaïd. Mais bon, c'est des choix, on les respecte, il n'y a pas de problème. Mais zemreɣ ad ɛeddiɣ, gma. Dqiqa kan, qqim kan yid-i, Mumen. Mumen, Mumen, qqim kan, Mumen, qqim kan yid-i, uqbel atan nɛeddi daɣen akit ar wayen nniḍen, Mɛemmer Bellal aɣ-d-ifka ṛṛay-is daɣen. Mɛemmer Bellal, acu d ṛṛay-ik keččini ɣef tenqiḍt-agi ladɣa, axaṭer tura di l'axe, neɣ di temḥaddit, yeɛni, s umata, en général, i yella ahat cwiṭ n wugur di terbaɛt taɣelnawt, keččini les choix n usleɣmay, l'entraîneur, d acu d ṛṛay-ik fell-as? Wallah, nekkini, a xuya Muḥemmed, nekk ad d-aseɣ ad soutenir ṛṛay n Ccix Mesɛud, i d-yennan c'est un choix. C'est un choix n sélectionneur. Iwala belli isaɛed-it Keddad, ur t-isaɛed ara Ɛebdellawi neɣ Ɣazala. Lleɛb n les deux joueurs-agi ur t-saɛden ara balak, amek i k-yenna, wayeḍ ilɛeb plus simple, wayeḍ ilɛeb akkagi. C'est des choix, nekkini toujours qqareɣ-as ad s-nefk lḥeqq i sélectionneur, yextar wagi, mbeɛd ad t-njuji après. Voilà, رحم الله والديك, très bien. Xaṭer tura ilaq ad nehḍer, niɣ a Mumen, ilaq ad nehḍer, nekkini ttwaliɣ le mois de juin-agi. On n'est pas, nekkni dagi, on est en train de donner, je suis pas C'est des avis, non, non, non. Nekkini bɣiɣ ad sfehmeɣ, bɣiɣ ad sfehmeɣ belli les choix-agi, ils sont valables i waggur-agi n juin. Les joueurs i d-yusan ur stahlen ara, fkiɣ-d un avis, d ayagi. D ayagi kan a Mumen, d ṛṛay, kul yiwen d ṛṛay-is, kul yiwen d ṛṛay-is. Mačči d annect-nni. Suref-iyi kan. Ur yi-tefhimeḍ ara a Mumen. Ur yi-tefhimeḍ. Tesɛa 19 n sna di leɛmer-is di l'équipe nationale. Wagi nɛellem-it akk, neẓra-t akk. Mumen. Aql-aɣ d arraw, aql-aɣ d arraw n JSK. Mumen, ur yi-tetbiɛeḍ ara, ur yi-tefhimeḍ ara. Nekkini ad hedreɣ. La liste-agi, Dqiqa kan a Mumen. La liste-agi, elle est valable i waggur-agi n juin, balak elle sera plus valable i septembre. Xaṭer asleɣmay-agi yettnadi tura beaucoup plus la simplicité, l'efficacité, ad yesɛeddi snat temlilin-agi, tidak ad qel aɣ-yeǧǧen ad nɛeddi teqbuct n ddunit à l'aise, sina aṭas n lumuṛ la ibeddlen, xas ma d-tawiḍ imyurar ijdiden ad ilin di rraḥa bac ad fken ayen imi zemren. Akka, wakken kan, xaṭer ur d-mazal ara aṭas ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt, ad nɛeddi tura ɣef imyurar-nni umi ur d-yessawel ara, xaṭer aṭas umeslay d-yellan ɣef Riyad Mahrez, ɣef Belaïli, ulac-iten, ad d-nsel i Vladimir Petkovic di tazwara ɣef wayen i d-yenna ɣef Riyad Mahrez. Dopo la chiamata che abbiamo parlato. Meḥrez deg unejmuɛ n waggur n Mares, issuter i wakken ur ittili ara. Inna-d ur ujideɣ ara. Ad d-uɣaleɣ asmi ara wejdeɣ. Lameɛna tikkelt-a ur d-issawel ara, ur d-isbeyyen ara lebɣi-ines i wakken ad d-yuɣal. Altro input con la convocazione nella lista larga. Riyad Mahrez ur yerǧi ara aṭas, yerra-yas-id i usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt, nwala di Twitter, yenna-k belli snat n temlilin tineggura n talwa yezgel-itent axaṭer yella yettwajreḥ i wakken ad yesteɛfu, ad iheggi iman-is i unejmuɛ n terbaɛt taɣelnawt, i snat temlilin n terbaɛt taɣelnawt, yenna-k acu, rǧiɣ ad yi-d-sawlen, ur yi-d-sawlen ara. Cfu-yas i tagi, a Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, ad nuɣal ɣur-s, mbeɛd ma ad nsel daɣen ɣef wayen i d-yenna ɣef Yusef Belaïli, amyurar n terbaɛt n Lmuludya. Sicuramente un giocatore. Belaïli d amyurar ifazen di talɣuɣa tazzayrit. Lameɛna sɛiɣ imyurar i t-icaben. Belaïli ilaq ad iqeɛɛed iman-is. Xaṭer walaɣ-t iffeɣ-it leɛqel, lameɛna yezmer ad d-yuɣal ɣer terbaɛt taɣelnawt. Nazionale rimane aperta. Mumen Ayt Qasi Ɛli. Oui, ɣef acu a Muḥemmed? Ɣef Meḥrez akked Belaïli, di sin. I tnin? I sin. Donc, ad nezwir s uneggaru, ad nezwir s Yusef Belaïli. Bon, Yusef Belaïli, ma ad yehder ɣef le choix technique par rapport aux joueurs qu'il a en place, c'est-à-dire, yesɛa Ben Reḥma akked Brahimi. Les joueurs-agi i tnin, Belaïli en bonne forme, yettaǧǧa-ten di le banc de touche. Nebɣa ad neqqim pendant 2018, 2024, pendant 6 ans. Pour une raison neɣ pour une autre, c'était ces éternels remplaçants. Et même mecki sɛan l'opportunité i wakken ad leɛben, ur d-ssemlayen ara nnefs i d-yessemlay Belaïli i wakken ad yemériti ad yili comme titulaire di les matchs-nni i iɛeddan. Tu peux pas dire un joueur qui a été l'un des meilleurs joueurs de la dernière Coupe d'Afrique et le meilleur joueur du championnat national, meilleur buteur, meilleur passeur, tzemreḍ ara ad d-tiniḍ sɛiɣ axir-is, avec tout le respect pour le choix de l'entraîneur. Yeɛni le choix de l'entraîneur, ɣef uqerruy-nneɣ, nettak-d kan ṛṛay-nneɣ d ayagi. Wamag, f ayen i yellan la discipline, la discipline ur ẓriɣ ara ma yella hedren-as fell-as. Peut-être qu'on lui a fait voir seulement et uniquement les vidéos-ines, mi k-yettheggiḍ akken i d les arbitres, balak ur s-mlin ara belli Icba-d Rebbi iwala, Mumen, Mumen, Mumen. Yexdem une passe décisive, ad d-yawi un match. Nwala-t, iwala timlilin, aṭas timlilin n Muludya i iwala, ladɣa deg unnar n 5 juillet. Yeɛni, yeẓra, iwala timlilin. Mačči d les vidéos kan. Bṣeḥ, l'entraîneur ad yehder ɣef la discipline, il faudrait des rapports. Aql-ik a Muḥemmed, aql-ik d ajournaliste. I deg wayen yeɛnan a Mumen, Riyad Mahrez, deg wayen yeɛnan Riyad Mahrez. Nniɣ-ak ad fakeɣ kan, aql-ik d ajournaliste de l'équipe nationale acḥal ayagi, mi twalaḍ Belaïli, il a foutu la pagaille de l'équipe nationale. Il dit bien l'équipe nationale. Très sincèrement, Mohamed, hein. Akka, tura, donc, pour Mahrez, ilaq ad t-id-nini, si tu veux avoir mon avis, Mumen, Mohamed. Mumen, ɣef Belaïli, mačči i wakken ad s-nefk lḥeqq i usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt. Lameɛna ilaq ad d-nini belli asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt, aseggas-a d yiwen i iwalan aṭas n temliliyin n talɣuɣa, u Yusef Belaïli, d tidet, llant temliliyin anda i iɛedda tilas. Ilaq ad t-id-nini, le statut-ines n umyurar n terbaɛt taɣelnawt, yella wanda iɛedda tilas. Les statistiques et les chiffres qui Ur nehder ara sur le plan technique. Sur le plan technique, ur nehder ara. Nniɣ-ak-d ɣef wayen yeɛnan la discipline. La discipline, d acu yellan di acimi? Nniɣ-ak mačči wakken ad s-nefk lḥeqq i Petkovic. Ass-a, une question très simple i Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, qui est un ancien international. Ilaq ad aɣ-d-yini Ɛemmani Ǧamal, acu i ixeddem di championnat-a, imi d-yusa ɣer Kermali, ma yeqqim à carreau neɣ ala? À carreau. Belaïli ixeddem ayen i s-yehwan di Lmuludya, i l'équipe nationale Belmadi, ur yesɛi ara takarṭunt tazeggaɣt. Tfehmeḍ neɣ ala? C'est ça le parallèle, a Muḥemmed. Ur s-fkin ara, yuklal-itt, ur s-fkin ara. Ag-d-rreɣ a Mumen. Mumen, nekkini acḥal n tedwilin hedreɣ-d dagi f le cas-agi, qbel ad d-yeḍru yagi, ur s-d-isawel ara, xaṭer sur le plan technique, ur nezmir ara acu ad d-nini, d ṣṣeḥ. Mais est-ce qu'il a le droit ad yexdem ayen yebɣa di Lmuludya, mbeɛd ma ad iruḥ terbaɛt? Il n'a pas le droit. Arǧu kan, a Mumen, a Mumen, a Mumen, i wakken ur nettɛeṭṭil ara kan, a Mumen. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ṛṛeḥma-s, qqaren-as Ɛemmani voyou, Ɛemmani hakda, Ɛemmani hakda. Non, non, nessaweḍ ara s annect-nni. Xaṭi, xaṭi, mačči d annect-agi i d-nenna, la, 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 Mumen, mačči. Tebɛid a Mumen, tebɛid. Akken i d-tenniḍ, yezmer di temlilit ad d-yekcem, ad k-yexdem une passe décisive, yezmer ad yexdem un exploit individuel, ad k-d-yawi timlilit, akken i yezmer ad yawi lkarṭa tazeggaɣt ad yeffeɣ. Donc, semmeḥ-iyi tura, semmeḥ-iyi ad kemmleɣ, semmeḥ-iyi. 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 Xaṭer daɣen tura Petkovic, il ne voulait pas, ad ttɛawadeɣ pour le mois de juin-agi, c'est quelqu'un ur nebɣi ara ad yawi le risque. Ur yessin ara amdan-agi akken ilaq. Donc, il a pris la décision ad yexdem l'impasse fell-as, ahat sya ar zdat. Akka, tanemmirt meqqren. Mumen, tqas ak-d-iniɣ tanemmirt meqqren, axaṭer, am akken i t-id-nenna di tedwilt-nneɣ, ilaq ad nɛeddi ad d-nemmeslay ɣef l'Espérance daɣen. Tarbaɛt taɣelnawt mazal ad d-nemmeslay fell-as ddurt i d-iteddun, axaṭer lexmis-agi zdat-neɣ ara turar, Mumen Ayt Qasi Ɛli, u ad d-nessuter ṛṛay-ik daɣen i tikkelt nniḍen. Tanemmirt meqqren a Mumen. Merci, Mohamed. Tanemmirt. Akka, ɣef Meḥrez kan s lemɣawla, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman. Meḥrez tura ur nezmir ara ad d-nini, xaṭer ma yella asleɣmay aɣelnaw isawel-as di stage n Marseille, yehder yid-s, yenna-yas ur wjideɣ ara. Ma yella yenna-yas-d, xaṭer akken i d-yenna, yenna-yas asma wejdeɣ, ad k-d-siwleɣ. Donc lexber ilaq ad yili sɣur Meḥrez. Meḥrez ad k-yeqqar ur yettsawel ara, donc dagi ilaq ad nẓer tidet. Ur neẓri acu yeḍran, Mais nekkini acu ufiɣ, c'est maladroit sɣur Meḥrez ad yexdem un tweet, xaṭer tigi d leḥwayeǧ ilaq ad qqiment en interne di terbaɛt taɣelnawt, ad frunt di tuṣṣra. Bla ma ffɣent-id ar berra. Akka, tanemmirt meqqren, timlilit n terbaɛt taɣelnawt tamezwarut neɣ tis tlata i uɛeddi ɣer lmundyal lexmis-agi zdat-neɣ ɣef 8 n yiḍ deg unnar n Nelson Mandela zdat la Guinée, wa tt-id-ḍefrem srid di Radio Tis Snat. Ass n lǧemɛa i d-iteddun ad d-nemmeslay daɣen s wakter n ttfaṣil ɣef terbaɛt taɣelnawt, am akken i t-id-nezwar ad nɛeddi tura ɣer terbaɛt l'Espérance i d-yulin mbeɛd 25 iseggasen. Gar-aneɣ d kra n lweqt ad nsel i reportage i ɣ-d-ihegga umeddakel-nneɣ Ḥemmudi Bilal. Mɛemmer Bilal, tḍefreḍ le championnat la Ligue 2 aseggas-a? Nḍefr-it, nḍefr-it, ayɣer nekkni aql-aneɣ di l'académie, nesɛa des joueurs un peu partout, les quatre coins de l'Algérie. Alors, on était obligé ad neḍfer, nesɛa des joueurs. Nekk di le groupe-inu sɛiɣ sin n Mestɣanem, sɛiɣ, alors, sɛiɣ un peu, sɛiɣ Feṭṭuc, sɛiɣ Ɛebdelbari Imeẓyan. Voilà, c'est comme par hasard, yiwen yettsupporti l'Espérance, wayeḍ Lwidad. Voilà, gar-asen amcic d uɣerdem, mi mḥemmalen d atmaten, mi yiwen Lwidad, yiwen l'Espérance, u win i irebḥen wayeḍ, s-yini bṣaḥetkum. Akka, yella yiwen, wagi d Massinissa Ɛebdat, d yiwen gar imyuraren i yettekkin deg walluy n l'Espérance, atan yid-neɣ srid. Massinissa Ɛebdat, azul, ṣbaḥ lxir. Azul fell-awen. Kulci mebruk, l'accession. Ibarek fik, tanemmirt-ik. Tanemmirt. Massinissa Ɛebdat, uqbel kan ad k-d-fkeɣ iseqsiyen, qqim yid-neɣ ad tesleḍ i reportage-agi i ɣ-d-ihegga umeddakel-nneɣ Bilal Ḥemmudi i ixedmen timlilit-nni-nwen taneggarut zdat l'ASM n Wehran. Inchallah. Mbeɛd 25 n yiseggasen i tɣab terbaɛt n l'Espérance n Mestɣanem ɣef talɣuɣa n uswir amenzu. Tagnit tessunefk-as i tikkelt-agi i wakken ad telḥeq ɣer yiswiyen i tjerred, u ad teg amkan i yiman-is gar trebbuyaɛ timeqqranin n tmurt-nneɣ. U d ayen i yeskecmen lferḥ d ameqqran deg wulawen n wid i tt-yettabaɛen. كي طلع l'Espérance, c'est qu'il a fait du bon travail. والمدرب هذا إلا كان لهم مليح يخلوه يزيد في المسيرة تاعه. 25 عام، كل عام يطمعوا، كل يوم يطمعوا، والسنة جاب ربي. ولا فرحانين. فريق ترجي مستغانم فريق عريق، عنده تاريخ، وقت ولد موسى، ولد الباي، وزيدان، وإلى آخره. ما ننساوش باللي كان شارك في النهائي تاع كأس الجزائر 64 أمام مولودية سعيدة. يعني فريق عنده تاريخ، والحمد لله السنة هذه جاب ربي الاسم الوطني الأول، وإن شاء الله يواصلوا في المسيرة هذه ويشرفوا. Aselway n terbaɛt-agi Bibi n Taqi n Ddin yerra tajmilt tameqqrant i yimyuraren d usleɣmay d imḍebbren, wa iwekked-d d akken yeṭṭef deg wawal-is, imi yewɛed imferrǧen d akken ad yesselḥeq tarbaɛt-agi gar tmeqqranin n talɣuɣa n tmurt-nneɣ. نشكر اللاعبين، الطاقم الإداري، الطاقم الفني، الجمهور. وفينا بالوعد، ترجي مستغانم في القسم الأول. هدف النادي القدام بإذن الله عز وجل هي ضمان البقاء. ما يخفالكش باللي رانا ننافسوا فرق قوية، مثلا مولودية الجزائر، اتحاد العاصمة، مولودية وهران، هذو فرق كاع كبيرة، مولودية شباب قسنطينة. بإذن الله عز وجل احنا نديروا équipe coriace، équipe تكون واقفة بإذن الله عز وجل، وننافسوا هذه الفرق الكبيرة والشركات ونضمنوا البقاء. Asleɣmay n terbaɛt n Mestɣanem Ben Dris yuɣal-d ɣef yigemmaḍ igerrzen i texdem terbaɛt-ines. اللحظات التاريخية هذه، ربي اللي حيانا في اللحظات التاريخية هذه. التتويج هذا جاب تضافر جهود الجميع لنا، سواء مسيرين، رئيس الفريق، اللاعبين، إطارات اللي راهم يساعد فيا، الجمهور. المهمة ما كانت سهلة منذ تسلمنا المهمة، رجعنا بقوة وين عملنا يعني رقم ربما قياسي، 17 مقابلة فيها 16 انتصار وواحد تعادل بدون انهزام. نشكر راية القبة اللي كانت المنافسة تاعو يعني كانت شرسة، نظن بلي حتى المشوار تاعها مشوار بطل. Amɛiwen n usleɣmay Belḥaǧ Riḍa iwekked-d d akken tarbaɛt n Taraǧi tufrar-d deg yal tama, wa tuklal ɣer wayen ideg telḥeq ass-a. الصعود هو أفضل جزاء لنا، أحسن هجوم، أحسن دفاع، أكثر فريق حصل نقاط في القسم الوطني الثاني، فزنا بالرباعيات، بالخماسيات، قالوا علينا باللي فريق تاعنا شكوك في الربحة تاعو، لعبنا مع الناس اللي تلعب السقوط، ربحناهم في الميدان تاعهم. أنا قلت لك باللي ما جاتش من فارغ. Imyuraren i yellan deffir n walluy n terbaɛt beggnen-d lferḥ-nsen imi kecmen deg umezruy anda i d-rran tarbaɛt n l'Espérance Mestɣanem ɣer uḥric amenzu. تعبنا بزاف هذا العام وين حققنا الصعود. الحمد لله ما خرجناش هكاك، الأنصار هذوما اللي وقفوا معنا ثاني، وإن شاء الله يكملوا فيها، ولما لا يلعبوا l'Afrique ثاني معاهم، parce que يستاهلوا الجمهور الله يبارك. Nxemmem l'accession Nationale 1, nina tanemmirt nsen i les supporters, anda llan yid-neɣ toute la saison, cekka staff, cekka akk les joueurs. Kulci yelha deg terbaɛt-agi seg wasmi i yebda useggas alamma d taggara. Bilal yessegra-tt s Massinissa Ɛebdat. Massinissa Ɛebdat, keččini teḍra-yak am terbaɛt l'Espérance, yeɛni di l'aller-nni ulac-ik, umbeɛd tuɣaleḍ s lǧehd di la phase retour. Oui, c'est vrai, anda lliɣ di la liste, anda lliɣ di phase aller ur lɛibeɣ ara, par rapport les choix d'un entraîneur. Mais lḥemdullah, deg d-yusa l'entraîneur-nneɣ tura Riḍa Bendris, anda t-cekkreɣ aṭas, aṭas. Yefka-yi la confiance-nni ḥwaǧeɣ, yefka-yi la chance-nni ttṛaǧuɣ. Anda tt-leḥqeɣ, lḥemdullah, voilà. Yeɛni nwala-k, Massinissa, nwala-k, yeɛni keččini yal tikkelt ma ara d-tkecmeḍ, même asmi telliḍ d amyurar ambaddal neɣ remplaçant, tettawiḍ-d aṭas n yiswiyen, imi telliḍ daɣen akit titulaire, yal tikkelt tettawiḍ-d iswiyen, smektiɣ-d kan, 8 neɣ 10 iswiyen i d-tewwiḍ i la phase retour-agi. Oui, c'est la phase retour, ad d-leḥqeɣ marquer tmanya iswiyen. Malgré il y a des matchs lɛabeɣ titulaire, il y a des matchs kecmeɣ d remplaçant, mais lḥemdullah, chaque fois i d-tas la chance, il y a toujours ad d-fkeɣ le maximum yellan da ɛawdeɣ l'équipe-agi. Akka, d'accord, mebla ccek, ad tesɛuḍ tirebbaɛ ara k-yebɣun aseggas-agi, Massinissa. Oui, déjà, wallah, ma s-yadwa fell-ak, mazal yekfa championnat, la plusieurs équipes, ccɣel anda i d-sawlet. Aḥric amezwaru? Non, aḥric wis sin, mi d acu akken ad xedment l'accession nationale 1. Xedment-d akken ad lɛeb ɣef l'accession, da sawlen-iyi-d, mais pour le moment, ayen ad Aql-ak l'Espérance. Ad k-d-iniɣ tanemmirt meqqren, Massinissa Ɛebdat, nessaram-ak afud igerrzen. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, wi ken-iɛin Ṛebbi. Tanemmirt, atan yid-neɣ usleɣmay-inek, Mass Riḍa Bendris, yid-neɣ srid. Monsieur Bendris, ṣbaḥ lxir, coach. Ṣbaḥ lxir, ax Mohamed. بارك الله فيك، بارك الله فيك، félicitations, كلشي مبروك. بارك الله فيك، ربي أو Massinissa vous a rendu hommage, hein. قال لك c'est grâce à vous ولا يلعب في l'Espérance ولقى روحو في la phase retour. Il n'a pas oublié, hein. ماسينيسا لاعب اللي يعني اثبت قدراته يعني بالمؤهلات تاعو. انا يعني كنت يعني مرافق ليه، اعطيته الدعم، اعطيته الثقه برك. هو لاعب ممتاز، لاعب اللي عنده حس تهديفي، والحمد لله. يعني كما نقولوا ساعد روحه قبل ما يساعدنا احنا الفريق، ولا ساعد روحه هو ساعد الفريق، واثبت عن جدارته بحمل الوان ترجي مستغانم. وصراحة في مرحلة العودة في ال retour، يعني كان ربما هداف الفريق وكان لاعب أساسي في التشكيلة تاعي. يعطيه الصحة، برافو، نتمنى له التوفيق إن شاء الله في المشوار. ان شاء الله. Monsieur رضا بندريس، يعني شفناك انت يعني sur le plan personnel، يعني كان تحدي كبير بالنسبه لك، يعني رحت من رائد القبه في الظروف اللي نعرفوها، يعني رحت l'Espérance، et vous avez remonté يعني في le classement. كي رحت من القبه يعني خليت le RCK يعني en première position avec 5 points d'écart si je me trompe pas، ولا مانيش غلط، ويعني c'était un défi يعني personnel pour vous باش يعني تطلع l'Espérance. صحيح، يعني أنا اولا قبل ما نبدا حديثي يعني ودي نعزي عائله شالي Oui، المناصر. وعائله الترجي يعني في وفاه المناصر شالي علي. المناصر توفى اثر المقابله الاخيره في حادث سقوط. ربي يرحمه ان شاء الله، وربي ان شاء الله يشفي اثنين مناصرين اللي ثاني كانوا معاه سقطوا ثاني، ربي يشفيهم ان شاء الله. ان شاء الله. اما وخص التحدي تاعي انا في ترجي مستغانم، نظن باللي اولا نصح لك المعلومه ثانيه. يعني يوم مغادرتي فريق راية القبه كنت في المرتبه الثانيه. في المرتبه الثانيه. كان ترجي مستغانم في المرتبه الاولى بفارق نقطه، نقطه واحده. Voilà. بعد الالتحاق تاعي بترجي مستغانم نظن باللي كان تحدي كبير، لانه يعني يوم جيت المستغانم كانت القبه متصدره وفارق ثلاث نقاط على ترجي مستغانم. يوم ما جيت يعني كان الفريق يمر بمرحله فراغ رهيبه، كانت مرحله شك. اول مقابله تاعي يعني عملنا مقابله ربما تعادل مع راية القبه. ثاني مقابله انهزام في المشريه. نظن باللي كانت اصبح الفارق ست نقاط بيننا وبين راية القبه. راية القبه تقريبا يعني كان يمر بمرحله ثاني، مرحله جيده. بعدها يعني بعد مقابله مشريه نظن دخلنا في تحدي جديد وين كانت ردة الفعل قويه من اللاعبين، والحمد لله يا رب العالمين. من المقابله هذيك عملنا un parcours تاع champion، 17 مقابلة بدون انهزام، 16 انتصار وتعادل واحد مع الوصيف راية القبة. نظن باللي هذه ربما هذه الإحصائيات هذه وال parcours هذا تاع 17 مقابلة هو اللي رجح الكفة تاعنا، وأصبحنا في الريادة الآن يعني بثمان نقاط. الحمد لله يا رب العالمين. أما فيما يخص المشوار تاعي في راية القبة، نظن باللي على العموم يعني أنا راضي، جد راضي بالمشوار اللي قدمته في راية القبة، وين لعبنا ثمان مقابلات، ست انتصارات وتعادل وهزيمة واحدة. ربما يعني المسيرين ورئيس الفريق كان يشوف فيها ربما حاجة قليلة، أو بعد الإقصاء تاعنا مع أقبو، نظن باللي شافوا باللي لازم لها تغيير. هما حبوا يغيروا، عيطوا لي أنا، قالوا لي voilà، الإدارة قررت التخلي عليك. والله صراحة أنا ما انزعجتش يعني. أنا مدرب طموح، عندي ثقة في الله، الحمد لله. قلت عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. تقبلت الأمر هذاك والحمد لله. يعني بعدها جاني جا ما خير، جا ما خير، جا ما خير. يعني مسيو رضا بن دريس، مسيو رضا بن دريس، على بالنا دوكا انت c'est la deuxième accession de suite، طلعت السوف وهذا العام طلعت l'Espérance. ما على باليش est-ce que يعني نقطة إيجابية ولا سلبية، parce que يعودوا اللي يحب يطلع يعيط لك يعني باش تطلعهم، alors que بالك انت عندك طموحات باش دير نتائج مليحة في القسم الأول، يعني pourquoi pas يعني un club تاع la Ligue 1. والله صراحة رضا بن دريس مدرب طموح. رضا بن دريس بدا يعني من الأسفل وصعد. باللي ما كانش عندي تجربة يعني كبيرة في القسم الأول، لكن في الأقسام الدنيا كانت عندي تجارب وين يعني بديت المشوار تاعي في الفئات الشبانية واشتغلت فيهم كلهم، حتى مع الأكابر اشتغلت في جميع المستويات، من الولائي لل Interligue، لل régional، لل Nationale 2. ان شاء الله الان يعني بعد الانجازين هذه ان شاء الله واحد الان يفكر في un autre pari ان شاء الله في القسم الاول ان شاء الله. ان شاء الله. يفكر في un autre challenge ان شاء الله باش واحد يكمل المسيرة تاعو. تبقى في l'Espérance مسيو بن دريس؟ ربما يعني هذا كما يقولوا الجواب تاعي سابق لاوانه. رانا مازالت لنا مقابله، نلعبوا مقابله يوم السبت. هذا يعني راح يكون لي حديث مع المسيرين، مع الرئيس ان شاء الله. ان شاء الله نتمنى لك التوفيق مسيو بن دريس، ربي يوفق ان شاء الله. Merci beaucoup pour votre disponibilité. بارك الله فيك. يعطيكم الصحة. شكرا، شكرا، بارك الله فيك. Tanemmirt meqqren Mass Riḍa Ben Dris, ad d-smektiɣ yella di l'RCK n Lqubba, staxren-t mbeɛd mi yekfa di tbuqalt n Lezzayer zdat n terbaɛt n Buqbu, iruḥ à l'Espérance, yuli-d yid-sen aseggas-agi, nniɣ-d mbeɛd 25 iseggasen i tesɛedda terbaɛt Usirem Mestɣanem di talɣa n uḥric wis sin. Mɛemmer Bellal, ad nuɣal yeɛni ɣer uḥric amezwaru, keččini d yiwen yeɛni usleɣmay ilemẓi. Mi ara twaliḍ akkagi la réussite yeɛni des entraîneurs, wid i ineǧḥen akkagi deg umecwar-nsen, am Riḍa Ben Dris, keččini ahat d acu-t yiswi-inek akkagi sya ɣer zdat? Neẓra belli txedmeḍ aṭas di terbaɛt imecṭaḥ, ladɣa di terbaɛt la JSK, tura aql-ik di terbaɛt n Paradou. D acu-t ahat yiswir-inek ar zdat? Wallah, nekkni tura ad s-nbarek l'accession-agi historique après 25 ans déjà i Taraǧi Mestɣanem, i Ccix Ben Dris, anda lliɣ ssneɣ, ttabaɛeɣ déjà mi yella meqbel di Burǧ Mnayel, aseggas-agi di l'RCK, après iruḥ voilà Mestɣanem. Ad s-nini kulci mebruk fell-awen, ncallah ad tili, amek i d-tulim, ncallah ad tilim di première division, di lḥala lɛali, ncallah. Nekkni wigi, les entraîneurs am wigi, ad ten-nawi, c'est des exemples, ad ten-nawi d, pourquoi pas, ad nili am nitni neɣ ama xir. Mais nekkni, cci-agi balak, amek i qqaren, sabiq li awani, nekkini, sincèrement, ad d-hedreɣ, nekkini ḥemmleɣ les jeunes, ḥemmleɣ ad xedmeɣ akked les jeunes catégories. Pour le moment, c'est mazal, mazal. Bellal, ad nuɣal ar tbuqalt-agi kan, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, turareḍ yid-sen l'Espérance asmi llan première division. Yid-sen, ad sen-iniɣ mebruk, wala yid-sen, wala nekkini. Kečč din i d-tekkreḍ, voilà, din i d-tekkreḍ. Donc, ṣafi, tferḥeḍ-asen akter. Nferḥ-asen akkagi, nesɛa imyuraren i iɛeddan ar ɣur-neɣ, atni dinna, nesɛa leḥbab-nneɣ dinna, donc mebruk fell-asen. Uklalen deg umecwar i d-wwin? Uklalen, acuɣer? Imi twaliḍ l'Espérance n Mustɣanem, nekk ad ak-d-iniɣ l'Espérance de Tunis, l'Espérance n Mustɣanem, ilindi, mɛebbaren nitni d Ben Ɛeknun, ami d ass aneggaru n talɣuɣa ur d-ulin ara. Donc, il a une continuité. Akemmel deg uxeddim n yilindi, ad zemreɣ ad k-iniɣ, ur walaɣ ara lǧrida-nsen, mais akken kullec yettbeggin-d belli tella une continuité, beddlen-d asleɣmay i d-yewwin ahat cwiya n tirmi i yesɛa di Suf amek i d-yuli. Donc, d annect-agi i ten-yeǧǧan ssawḍen ad d-alin. Akka, Maɛmer Bellal, keččini ilindi trebḥeḍ tabuqat Lezzayer akked la JSK wid yesɛan seddaw 15 iseggasen. Aseggas-agi daɣen trebḥeḍ-tt akked terbaɛt n Paradou wid yesɛan seddaw 17 iseggasen. Amek amecwar-nwen di tbuqat n useggas-agi? Uqbel ad d-yerr Maɛmer, tura amek teẓriḍ, ilaq qabel ad tt-id-yawi akk 19 iseggasen. Ncallah, ncallah, Ccix Msaɛud. Tura, dagi, ak-d, balak, une pierre deux coups, ak-d-répondiɣ, dagi tella l'ambition-nneɣ, nekkni, voilà, les challenges-nneɣ, atan, aseggas i iɛeddan, wwiɣ-tt di JSK U15, aseggas-agi leḥqeɣ ɣer Paradou un petit peu en retard, di le mois d'octobre, voilà, di début octobre i leḥqeɣ ɣer ɣur-sen, ufiɣ acu, Allah ibarek, le contenu, les jeunes, c'est pétri de qualité, alors c'était, ur tezmireḍ ara ad tessirmeḍ seddaw n wayen i telliḍ déjà meqbel. Alors, nessula la barre, alḥemdulillah, l'académie, ɣef uqerruy-is le président Zetchi, il nous a, yeɛni, mis dans de meilleures conditions, yefka-yaneɣ-d akk ayen ilaqen bac ad nili à l'aise. Après, nekkni c'est tufiḍ kulci ibeddel a Maɛmer Bellal, tettnadiḍ ahat anda i telliḍ, anda ad d-tafeḍ annar, créneau, akken ad txedmeḍ tidwilin uheggil akk terbaɛt i deg telliḍ, umbeɛd di Paradou, ahat tufiḍ kullec zdat-k, kullec yella, ad tettxemmimeḍ kan f lxedma. Amek yeɛni, d acu i ibeddlen? Voilà. Wallah, tuciḍ-d lǧerḥ-nni, yeɛni, swaswa kan. Nekkini nniɣ-ak-d, balak meqbel, nniɣ-ak-d, a weddi, d ayen i lliɣ ssarameɣ si zik, lliɣ ssarameɣ si zik, zeɛma, lweqt-iw ad t-fkeɣ. Nekkni nḥemmel le sport, nḥemmel le foot, nḥemmel les jeunes. Lliɣ ssarameɣ, tsemma ad tesɛuḍ les moyens, ad tesɛuḍ lweqt, ad tesɛuḍ l'infrastructure, bac ad tessiyeḍ. Ad tefkeḍ lweqt-ik i lxedma, mačči wayen nniḍen. Très bien, voilà. Mais malheureusement, auparavant, llan sɛa des problèmes, llan sɛa les moyens, amek yella akk akkagi. Mais lḥemdulillah, mi leḥqeɣ l'académie, d ayen nniḍen. Ur tezmireḍ ara ad tafeḍ xir n wakken di Lezzayer. Ad tḍileḍ si ṭṭaq, yella le stade, yella le stade, salle de musculation, la restauration, les études-nsen, les salles de conférence, les salles d'analyse, kulci yella, des réunions gar-aneɣ. Tsemma ayen, ccɣel c'est un rêve, c'est un rêve, voilà, ayen i llan nessaram akk meqbel, yefka-yaneɣ-t-id Rebbi zdat-neɣ, après keččini ad d-taseḍ, ad tessirmeḍ, zeɛma ad tleɛbeḍ le milieu du tableau. Ala, nekkni nelḥeq ar dinna, nwala acu yellan, la qualité de joueur, automatiquement, l'ambition ad tali, nekkni nenna-yasen i les joueurs, atan, atan, atan acu yellan. Lḥemdulillah, taqbuct-agi yewfeq-aneɣ Rebbi, nelḥeq newwi-tt-id tura, mais c'était l'un de nos objectifs, sincèrement, parmi les quatre autres objectifs, le premier objectif, c'était la coupe. Lḥemdulillah, ad cekkreɣ le staff i yellan yid-i, Ccix Khaled, Ccix Mourad, Ccix Sari, voilà, après, les joueurs, lḥemdulillah, nefka lweɛd akkagi, nniɣ-as ad tilim d irgazen, ad txedmem, atan ubrid, atan akka, atan akka, llan d irgazen. Atan gar-asen Nadir Gerfal, bien sûr, bien sûr, c'est leader. يعني انتم كيفاش تحسوا يعني بعد التتويج، يعني في بارادو، l'état d'esprit تاعكم يعني في ال club، يعني vous visez يعني toujours les titres، يعني à chaque fois تهضروا غير على c'est-à-dire les premiers rôles، يعني باش تديو الكاس، ما تلعبوش يعني الادوار الثانويه. C'est ça يعني l'état d'esprit اللي كاين عندكم. باينة، خاطرش تخدم، تونطريني صباح وعشية، عندك les qualités، كاع les moyens، شغل اللي تسحقهم كاع يكونوا عندك، و les qualités تاع les joueurs تاعنا الحمد لله، شغل كاع parfait. ما تقدرش تلعب على شغل تلعب في الوسط ولا، لازم تحوس ال top، دايما تحوس ال top. Parce que شغل عندنا كلش حنا الحمد لله، موفرين كلش، لازم نحوسوا الفوق. وانت en tant que capitaine d'équipe، يعني le rôle تاعك، الدور تاعك في ال groupe؟ نعاون صحابي، نكوراجيهم، موتيفيهم، هذا. عندكم يعني rituel، une habitude، عاده هكذايا قبل un match important، قبل يعني finale هكذايا، le discours نتايا تهضر معاهم يعني قبل؟ Bien sûr، bien sûr، كاين un discours يكون في ال vestiaire، و discours كيكون نكونوا بيناتنا في داخل terrain. ويعني ils adhèrent صحابك، يعني يسمعوا لك؟ Bien sûr، كاع خاوتي هادوك نتحبوا ما بيناتنا الحمد لله. L'esprit de groupe تاعنا كاين، شغل ما كاع شغل دايرين عايشين كامل كيف كيف، راه نرقدوا كيف كيف، كل يوم كل يوم كيف كيف. سما l'esprit de groupe تلقاه، الحمد لله. وال doublé هذا العام؟ ان شاء الله، ان شاء الله. مازال يعني، مازالكم des matchs retard، بزاف les matchs retard. عندنا 5 ماتش. راكم en concurrence مع المولودية، c'est ça؟ المولودية و JSK. مولودية و JSK. Voilà. Donc معمر بلال، d iswi-nnek daɣen akit, iwakken ad tawiḍ le doublé, ad tawim talɣuɣa. Voilà, c'était, voilà, wagi le championnat nerra-t nekkni d l'objectif wis tlata, après le tournoi d'Armor, isem-is, i yeḍran, ça fait presque 2 semaines tura, di Fransa, di temdint n Brest. Nerra-t comme un objectif quand même, fkan-as azal ameqqran di l'académie, surtout le président, il a insisté mliḥ ɣef le tournoi-agi. Tedduɣ i wakken ad k-d-hedreɣ fell-as. Très bien, maɛlic, ad nɛeddi fell-as. Mais voilà, nniɣ-ak belli c'était le deuxième objectif-nneɣ, c'est le tournoi d'Armor. Après, nekkni nexdem le championnat tani, ilaq ad nelɛeb fell-as, lḥemdulillah, pour le moment. Balak tesɛam une confrontation directe, yeɛni timlilit d Lmuludya, ahat d tin i d timlilit n taggara. C'est la finale du championnat. Nekkni tura mazal-aneɣ rebɛa, 5 matchs de retard, 4 matchs de retard akked yiwen championnat, voilà, azekka nleɛb akked Nnehd. Mais gar les matchs de retard-agi, nesɛa lmatch akked Lmuludya, win ara irebḥen lmatch-agi, ma terbeḥ-it Lmuludya, ad tawi championnat, ma nerbeḥ nekkni, ad nawi championnat, mais ma nexdem un faux pas, azekka nesɛa une journée, ma nexdem un faux pas di sin, JSK ad profitera de l'occasion-agi, JSK ad yawi championnat. Tsemma, atan gar-aneɣ, d imi i k-d-yenna, les trois clubs-agi, ad nleɛb ɣef la première place. I tedwilt-agi n Fransa, ad d-smektiɣ teṭṭfem amḍiq wis sebɛa gar 16 n trebbaɛ i yettekkin, d acu tesfaydim seg-s a Mɛemmer Bellal? Wellah ar nekkini sincèrement, nelḥeq, nwala amek xeddmen leǧnas, tirebbuyaɛ n wigad i yellan di l'Europe, di berra, nwala-ten, mais beaucoup plus, nekkni nwala lfutbol-nsen, amek i d-nniɣ déjà auparavant, nniɣ-d c'est football physique, un mix de physique et tactique. Physique et tactique, autre, yebɛed ɣef lfutbol-nneɣ, purement technique, purement, c'est, amek ara k-d-iniɣ, Donc, ma nquren iman-nneɣ ar ɣur-sen, Mass Mɛemmer Bellal, d acu ara tzemreḍ ad d-tiniḍ, anda d nekkni axir, anda d nutni axir, ay adra nebɛed, neqreb, kif kif, d acu? Lukan ad ndévelopper iman-nneɣ sur le, voilà, di le côté physique, wallah ma nesɛa problème akked-sen. La k-d-iniɣ, la patte, elle existe, nesɛa les joueurs techniquement pétris de qualité, nesɛa balak des joueurs nifiten, c'est des joueurs lulen-d akkenni, innés, wwin-d la qualité, wwin-d le don-agi, doués. Nekkini Ccix Mesɛud, yeẓra auparavant nexdem di l'école, nexdem aṭas di l'école, les petites catégories akkagi. Ad d-yas uqcic n 7 snin, 8 snin, anwa i s-yestɛebn abalun, uqcic n 6 snin, 7 snin, tsemma, alamma yeffeɣ-d kan si tɛebbuḍt n yemma-s, yewwi-d la qualité, yewwi-d le don-nni kan akka deg idammen. Voilà, nekkni nesɛa cci-agi, c'est les Algériens, les quatre coins. Mais akken ɣur-sen, xeddmen sur le plan physique, sur le plan tactique, c'est des joueurs qui s'appliquent. Voilà, nekkni lukan ad nernu ndévelopper iman-nneɣ sur les deux points-agi, sur les deux aspects-agi, ad nesɛu une grande part di cci-agi. Akka, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, akkagi deg wayen yeɛnan les jeunes, imecṭaḥ, yeɛni ilaq ad d-nini belli tarbaɛt n Paradou teddem, yeɛni tuẓa, tewwi aqeddim ar zdat par rapport, yeɛni ar trebbaɛ nniḍen. Ilaq ad t-id-, Wagi mačči ma d ass-agi i t-id-neqqar, neqqar-it-id kul ass belli tarbaɛt n Paradou dagi di Lezzayer, c'est le modèle à suivre. Ad d-rnuɣ kan awal f wayen i d-yenna Mɛemmer Bellal, netta iruḥ atan deg yimyuraren i yesɛan ddaw 17 n sna. Ikwan i iruḥ, balak deg widak i yesɛan ddaw 14 neɣ ddaw 15 n sna, yezmer ad d-tirebbuyaɛ-agi-nneɣ ad d-banent akken ilaq, xaṭer ça se joue beaucoup plus, ixdem-d l'analyse akken ilaq, ça se joue beaucoup plus sur le plan technique. Technique, nekkni nesɛa, mais skud nettqeddim di leɛmer, nitni sɛan le volume d'entraînement meqqer fell-aneɣ, xeddmen aṭas sur le plan physique, sur le plan tactique. Nekkni dagi, tura ur nezmir ara ad nexdem annect-agi. Tamezwarut, xuṣṣen inurar i l'entraînement. Daɣen, annect-agi, bac ad tessiwḍeḍ ad txedmeḍ annect-agi, le système scolaire-nneɣ nekkni ur k-yettsemmiḥ ara ad tawḍeḍ ar lebɣi-agi, xaṭer nekkni ma teṭṭfeḍ aqcic si 8 ar 5 n tmeddit di lakul, imi ad d-yaweḍ, ur tezmireḍ ad txedmeḍ ayen meqqren yid-s. Donc, aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad ibeddlen, kni ad nessiweḍ s iswir-agi n tmura-agi. Tanemmirt, Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, di tedwilt-nneɣ ilaq ad nerr tajmilt i warrac imecṭaḥ ihi, axaṭer azekka d ass-nsen agraɣlan, d ass agraɣlan n warrac imecṭaḥ, aṭas n tejmuyaɛ, aṭas n trebbaɛ iɣerbazen n ddabex uḍar i d-iheggan tidwilin deg imeḍqan imxalafen n tmurt-nneɣ. Nextar-d sin ad nmeslay yid-sen ass-agi s mɣawla di Friḥa, dinna l'ISF n Friḥa thegga-d yiwet tedwilt d taɣelnawt, aṭas n trebbaɛ d-yusan si tamiwin imxalafen n tmurt-nneɣ. Ccix Lḥusin, netta d yiwen gar wid i d-iheggan ttiɛad-agi, atan yid-neɣ srid. Ccix Lḥusin, azul fell-ak. Azul fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ttsellimeɣ akk diɣen tafid inebgawen n lḥerma yellan dinna. Leqdic yebda dinna ɣer-wen. Azul a Ccix Lḥusin. Ṣbaḥ lxir, Ccix Ḥusin. Azul, azul a Mesɛud, azul fell-awen, azul a Ccix Mɛemmer, ɛeslama. Allah yesselmek. Leqdic yebda dinna ɣer-wen, a Ccix Lḥusin. Exactement, donc, comme c'est, ça veut dire la journée-agi, donc, chaque année nxeddem-itt-id akkagi, aql-aɣ nebda ṣṣbeḥ-agi, comme toutes les équipes usant-d, ara yettɛeddi dans de très bonnes conditions, et comme même si le mois de juin, akkagi, même ass-agi, même le temps yefka-aɣ-t-id. Yedda-yawen di lebɣi, yedda-yawen di lebɣi. Formidable. Yedda di lebɣi. Donc, acu n yiswi ɣur tebɣam ad tessawḍem ma d-theggim ttiɛad yecban wagi? Donc, bon, premièrement, ɛla kulli ḥal, puisque c'est la fête, la journée mondiale de l'enfance, donc chaque année nxeddem-it. Donc, le but, du moment que nekkni nxeddem toujours d igerdan, donc c'est une occasion, ɛla kulli ḥal, ad nrassembli les meilleures écoles i nesɛa déjà la région-agi-nneɣ. Bon, llant tiyaḍ lhant mliḥ, dommage ur nezmir ara ad tent-id-nawi akk, ɛla kulli ḥal. Et en plus de ça, ntouche à travers le territoire national, des fois, akkagi, nettawi-d les équipes d'une région à une autre, c'est juste ayɣer nettak la chance i igerdan-nneɣ, akkagi déjà le but des tournois migi. Ad nwali nessaweḍ lxedma-nneɣ akk, ad walin les entraîneurs. Et en plus de ça, avec ma d-tawiḍ des équipes iǧehden cwiya, akkagi même nekkni nettprogressi, ça va, à chaque fois akkagi, ça donne, akken qqaren, l'opportunité les enfants-nneɣ, akka ad aẓen ar zdat. Akka, nessaram-awen afud igerrzen, Ccix Lḥusin. Donc, tanemmirt meqqren. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ya kunwi, merci mi ɣ-d-tsawlem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ayen i txeddmem akk. Ṣaḥitu. Akka, tanemmirt meqqren, Maître Raḥmun, gar-aneɣ d kra n lweqt ad yili yid-neɣ daɣen akit. Ur ẓriɣ ara Sufyan ma d agla yewjed. Di DBK dinna daɣen, d yiwen n ttiɛad nniḍen i d-heggan, kif kif, ilmend n wass agraɣlan n warrac imecṭaḥ, nniɣ-d gar-aneɣ d kra n lweqt, Maître Raḥmun, Sufyan Reddam, ur ẓriɣ ara ma d agla yewjed. Yeɛni tidwilin am tigi, Ccix Mɛemmer Bellal, tettekkim deg-sent, yeɛni aṭas, kunwi. Wallah, nekkini Parado, ttwaliɣ-ken, yeɛni tellam yakk, ttɛaraḍen-ken u tettruḥum s waṭas. Wallah, nekkini, lḥemdulillah, j'ai eu ma part, sɛiɣ, lliɣ, lḥemdulillah, wwiɣ anṣif seg-sent, déjà, Ccix Ḥusin, Ḥusin Ccixi, ad t-cekkreɣ aṭas, si zik ay ixeddem cci-agi, mačči d, yeɛni d tamezwarut-ines, nekkini, voilà, j'ai participé akked-s s l'école n ABC Foot auparavant, s les catégories n JSK daɣen, atan, même Parado, mačči d nekk i yellan akked-sen, akked terbaɛt n yimecṭaḥ, les U13, neɣ mačči d nekkini, mais dès qu'ad sɛun l'occasion, l'invitation, ttruḥun, ur ttṛatin ara les occasions am tigi. Tanemmirt, atan yid-neɣ Maître Raḥmun, srid si DBK daɣen, ttiɛad kif kif d yiwen-is. Maître Raḥmun, azul fell-ak, ṣbaḥ lxir. Azul fell-awen, a Mass Muḥemmed Ayt Ɣerbi, azul akk ɣef yimsefliden n la radio Chaîne 2. Akka, tanemmirt, ur d-iqqim ara aṭas n lweqt, malheureusement, Mass Maître Raḥmun, yeɛni, keččini, l'événement-agi-nwen, ttiɛad-agi-nwen, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ fell-as? Donc, nekkni, on a organisé un événement qui coïncide avec la journée mondiale de l'enfance, qui est le 1er juin. Mbeɛd, nesdukkel-as un hommage i yiwen n wergaz nneɣ n dagi n Draɛ Ben Xedda, temnaḍt-agi nneɣ. C'est d argaz ameqqran, c'est un grand formateur. C'est lui qui a formé pratiquement tous les jeunes footballeurs de la région-agi nneɣ et même d'autres régions. Alors, wagi, en l'occurrence, monsieur Aïboud Ḥsen, ssawalen-as Baba Ḥsen. Alors, l'appellation-agi n Baba Ḥsen, aṭas ur yeẓran ara ayɣer i s-ssawalen akka. C'est parce qu'il est considéré le père des enfants. D ababat n les sportifs, d ababat n warrac imecṭaḥ. C'est pour ça, nekkni, On a profité de l'occasion-agi, la journée mondiale de l'enfance, nesdukel l'hommage-agi daxel parce que akkagi ddukulen di sin. Wagi, c'est une personnalité déformée, entre autres, les Gawawi Lwennas, les Meɣrisi, les Nourdine Hamek, i yellan à l'étranger, i yelɛaben di la JSK, les Saïd Ḥemrani, les beaucoup, beaucoup d'anciens joueurs. A Maître Rahmoun. Maître Rahmoun. Un peu partout dans des clubs. Maître Rahmoun, Maître Rahmoun, keččini ad temmeslayeḍ, Mɛemmer Bellal akked Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman ttuzun iqerray-nsen, yeɛni wufqen-k deg wayagi i d-tenniḍ, Mesɛud. Xas d argaz ur nessin ara akkagi, mi nsell aṭas fell-as, iḍelli kan i d-nemmeslay fell-as nekk d Saɛid Ḥemrani, yenna-d d win ssneɣ, d win i ixedmen aṭas i trebbuyaɛ-agi n yilmeẓyen. Nekkini. Wallah, a Monsieur Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, nekkini cfiɣ-ak-d asmi i d-ttruḥuɣ ttferriǧeɣ-k, mi telliḍ di la JSK, Allah ibarek. Wa keččini d argaz lɛali ɛla kulli ḥal. C'est vrai, akkagi d-tenniḍ, c'est un bonhomme actuellement qui est un peu souffrant, il est un peu malade. Et on a initié l'événement-agi juste pour le consoler un peu, et bac ad s-d-nerr ciṭuḥ taḍsa s udem-is. On a invité même les anciennes gloires de la JSK. De la JSK. Ad ruḥen ad leɛben un match gala, inchallah. Maître Rahmoun, Maître Rahmoun, Radio Tis Snat ad tili di ttiɛad dinna yid-wen, ad k-d-iniɣ tanemmirt meqqren ɣef leqdic-agi-nwen. Wa d-nemlal di tegnatin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt, Maître Rahmoun. Inchallah, ɛeslama-nwen akken ma tellam kunwi s la radio chaîne 2, ula d Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, ad s-iniɣ mreḥba yes-k, ɛeslama-inek. Ad ken-nawi sufella iqerray-nneɣ, nekkni nettɛuzzu akk wigad iqeddcen en faveur de la jeunesse. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. Tanemmirt. Mɛemmer Bellal, di kra les secondes, yella ccubaḍ ad d-tiniḍ fell-as? Wallah, ar nekkini, j'ai eu, contrairement à Cheikh Mesɛud, nekkini xedmeɣ yid-s. Nekkini lliɣ leɛbeɣ dinna di 2000, 2001, lliɣ di Mirabeau, l'USM DBK. Eh ben, c'est quelqu'un, amek ad d-iḥku Cheikh Maître Rahmoun, c'est quelqu'un yebded mliḥ yid-i, blessé, netta yeswanya, lḥemdulillah, di ccfu Rebbi netta. Tanemmirt meqqren, Mass Mɛemmer Bellal, akka yekfa lweqt. Nadir Gerfa, inchallah ad teffɣeḍ grand joueur. Inchallah. Inchallah ad truḥeḍ à l'Europe. Inchallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wa tiliḍ di l'équipe nationale. Inchallah, inchallah. Tanemmirt meqqren, tanemmirt i Mesɛud, Sofiane Abdamar Soufan Tewit, Smaɛil à la console technique, Fahmi ɣer la régie, tanemmirt i Murad Laḥlaḥ d Ɛziz Leḥdir ad d-ifkan afus s lemɛawna, Fayza ɣer live streaming, lweqt ilan wayen Radio Tis Snat. D 11 di Radio Tis Snat, kra isallen sɣur Zahwa Ɛezzug, azul a Zahwa. Muḥemmed Ayt Ṛebbi, wid i d-isnakalen i tikkelt nniḍen, azul u ṣbaḥ lxir merra fell-awen. Ar taggara n tirza i tiwin iḍelli ar Xencla, aselway n tegduda yemlal d lɛuqqal n lwilaya-agi d imtlen n tejmuyaɛ n lɛamma, yesla i iɣeblan n imezdaɣ d wayen iceɣben tijmuyaɛ-agi. Aselway n tegduda dinna ixebber-d s wahil wis sin i unegmu n lwilaya-agi, yenna ad ibedd sidi s imɛelmen ara d-iseftin di lwilaya n Xencla, u ad d-yili daɣen, ad d-yili usbeddi n temnaḍt taṣnayɛit. Ɛebdelmaǧid Tebboune di temlilit-agi daɣen i d-ixebber belli ajerred imezdaɣ ar wahil wis tlata n l'AADL ad yebdu di 5